Cong ni baca ini. Apa itu? Hubungan antara jomblo dengan panyaki. Penelitian tahun 2020 lalu oleh Taiminya Institute, kalau ngana so jomblo di atas 5 tahun, ngana pe mata so mulai jar saki atau mulai bakabur. Di atas 10 tahun, so mulai ja susa tidor. Aduh, tunggu, tunggu, tunggu. Ini yang paling bahaya. Ngana jomblo di atas 20 tahun, ngana so ja mulai lupa-lupa ingatan. Aduh, masa le, Jong? Kita so 5 tahun ni dia kabubu. Berarti ta pe mata so mulai ja kabur dang. Sama. Kita le so 5 tahun nya ada maitua. Pantas tiap kali kita haga dompet, langsung ja saki kita pe mata. Kong ngana dang, Jong? So berapa lama ngana jomblo? Ngoni sapa? Kita di mana? Kita sapa? Kalau yang bagini so boleh berapa lama, John? Kalau yang bagini so dari zaman Nabi Musa membelah Laut Merah.